Et war e schwéiere Match, wou mer eis erwaart hunn op ganz schwéier Konditiounen. Den Terrain war net grad zu eisem Virdeel, vue dass si vill mat wäite Bäll agéieren, wat ass hinnen éischter entgéint komm. Mee bon, mir hunn eis dem Matchplang deementsprechend ugepasst. D'Meedchen hunn dat gutt ëmgesat um Terrain, si hunn och gekämpft an fussballeresch wierklech gutt probéiert ze spillen, dat wat se konnte spillen. Mir hu verdingt gewonnen, och wa mer zum Schluss geziddert hunn. An ech muss soen, jo, d'Andanova ass erausgeholl ginn, wat verletzt, sech verletzt huet. Mir haten et relativ gutt am Schach déi éischt Hallschent. Dat ass natierlech hir bescht Spillerin, war kee Feeler, datt hatt erausgeet. Mee et hätt och déi éischt Hallschent net vill bewierkt, an ausser déi zwee Fräistéiss. An si hunn een, si zweemol op d'Lat, iwwer d'Lat geschoss, also d'Lat uewe beréiert, vu wäit geschoss, mee méi net. Dat heescht, am Spill eraus haten si guer keng Golchance.